Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 9 tarík, 6 mac, 2025, Ruwa Zazi TV torfóttun aññí amor hóboror surhí. Ruáingga yut ókkole kemfor baár kúle eit goríbar kucíc, hókumotor karwairi. Ruáingga ókkolore Mog bagiye gurusól di duniyare dahár. Hóboror kúlasa. Ruáingga nojuwan ókkole kemfor baár kúle eit goríbolla kucíc gorédde hítarare hókumote sinno gorí cásti di zar bóli hókumotor torfóttu zanaiyé. Eit tin dinore Ruáingga koum ókkole dec sára eit gorí hoói héndilla ferecanir sáte eit tin din aziya furaiyé bóli Ruáingga ókkole zanaiyóre aiccé. Ar kissú Ruáingga nojuwan ókkol kemfor baár kúle zai Eidor kúcire haçaibólla saádde hítarare zasé hókumote karwai gorí cásti di zar bóli zana giyé. Hókumotor honó elóu nái de kemfor baár kúle zai eit goríbolla. Héndilla dhoilla uçilla kemot becá bicí kemor mazé siyasir torfóttun elan goijjé de Ruáingga nojuwan ókkol endilla kemfor baár kúle lot faile hoóñr karwai goríbou bóli héndilla ciyarmen, hédmazi ókkolore, kemor murubbi ókkolore elan goijjé. Elan gorónor foreyó héndilla Ruáingga kissú yut ókkole dhoilla boçilla kemottu zai kemfor baár kúle eit goríbolla kucíc gorédde hítarare hókumote zobordos cásti der bóli yíano dahá giyé. Mog bagiye Arkanor mazé kissú Ruáingga ókkol asé dé hítarare ódor baára zulúm gorí guijja mari agat faní dedde bóli Ruáingga ókkole zanaiyé. Kurbani Eidda gurusól dir én hoiyóre zasé duniyare fothu mari dahár. Ze gurusól lein Mog bagiye Mongdu Busidongot diyé hín bekkún Ruáinggar fara ókkolottu héndilla tuañgor macóttun tulí tulí diyé dé bóli zanaiyé. Mog bagir fokétor thiañ hóssa gorí gurusól diyé dé noó, Ruáinggattú tulí Ruáingga ókkolore diyé dé bóli Mongdut asé dé Ruáingga ezzone especially report zanaiyé. Yían óilde Mog bagir politics añára Ruáingga koum ókkolore becá bicí dórmo forók nogorí modot gorír én hoiyóre zasé duniyare dahádde bóli zanai giyé. Yían óilde Mog bagir boro politics bóli Ruáingga ókkole zanaiyóre aiyér. Aziyar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.